Evet, değerli arkadaşlar ve değerli müşterilerim, e, bu gördüğünüz şömine biraz sıkıntılıydı. Müşterim yakıyorum dedi, işte ısınamıyorum demişti. Yani yatağını komple ısıtıyormuş havadan. Maalesef kendini ısıtamıyormuş. Biz buraya ufak bir operasyonla ufak bir ameliyat ettik. Şu an inanır mısın sıcakta duramıyorum. Gördüğünüz gibi 10 numara çekiyor. Gram duman yok. Duman sıkıntısı yok. Mükemmel bir ısı da veriyor. Zaten sahibi geldiğinde bir test ettiğinde, önce ben bir test ettim. Şu an bir test etmiş duruşumdur bu. Gördüğünüz gibi her şey dört dörtlük, profesyonel bir şekilde. İşte her zamanki gibi küllük olayından asla vazgeçmem. Sıcaklık dört dörtlük, duman yok. Tabi zaten titiz bir çalışma içerisindeyim. Gördüğünüz gibi her taraf tertemiz. Bu keyfi de biraz da bir sürelim. Malum durum bu.